إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, хастам бу-кх везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀан. Хастам бу-кх сийлахь волчу АллахӀан, вайга эхартан сихо елашна аьлла хила волуш волчу. Вайна кхерам белла хила волуш волчу, вай шен дуьхьа кхоьллина хила долуш долчу хӀуманах вай дӀахьовзар. Вай шен дуьхьа кхоьллина хила долуш долу хӀума хӀун дара хьуна аьлчи: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, адам, жин кхоьллина ма дац ша шена Ӏибадат дан бен. АллахӀо шена Ӏибадат дан кхоьллина ду вай, бусалба вежарий. АллахӀо шена хьалха хьестадала кхоьллина ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вай шен дуьхьа кхоьллина хила болуш болу белха тӀедерза. Сийлахь волчу АллахӀан хастам бу-кх кхана догӀучу къематдийнахь а, ша дуьнен чохь болчу хенахь а, шена хьалха хьестабелла хила болуш болу шен цӀеллайш къинхетам бен болуш волчу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь а къобалбен берш муьлш бу хьуна аьлча, бусалба вежарий, шайн дегнаш цӀандина шена дуьхьал баьхкинарш бу, цундела вай декхар ду вай дегнаш цӀандар. «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, хьан дуьнен чохь волчу хенахь хьан мел дукха даьхни хиларх, хьан мел дукха доьзалш хиларх, хьоьгахь мел дукха ницкъ хиларх, оцу къематдийнахь хьуна пайда бийр бац хьуна. Хьуна цхьа а оцу хӀумано пайда бина боцу де ду хьуна иза, цӀеначу дегица хьо шена дуьхьал веана вацахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Делах кхера деза вай, бусалба вежарий. Вайна дӀахаа деза денна хӀора Ӏуьйранаш, хӀора суьйранашца, эхартана вай кечбан баккхий кечамаша, вай ледарлонца царний вайгара и кечамаш дӀабуьйлуш хилар. И меттигаш вай бойуш хилар. Вай АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу хан, иза кӀеззиг хилар хаа деза вайна иза. КӀеззиг ю иза, доза тоьхна ю иза, дӀайолуш ю иза. Дуьнен чохь АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу денош уьш доза тоьхна ду хьуна, хӀора дийнахь цхьа де дӀа массуза долу, кӀира дӀа массуза долу, бутт дӀа массуза болу хьуна дӀахаалахьаний, дуьнен дахар хьан чекхдолуш ду хьуна, эхартан хьо тӀевоьдуш ву хьуна. Хьан Ӏожалла хьуна тӀегӀерташ ю хьуна. Хьан верза меттиг ю хьуна, я ялсамане, я жоьжахате ю хьуна. Ма боккха боху бу иза, бусалба вежарий, тахана ойла е. Хьан верза меттиг я жоьжахате, я ялсамане ю. Хьо я ялсамане чу гӀур ву я ца хаьа хьуна, я жоьжахатен чу гӀур ву ца хаьа хьуна. Эцу хьолехь долуш долу вай дуьненан синкъерамашка а дирзина, вай хьан муха Ӏало те, вай муха вай ма там ма гӀопал хилла вай, баккъала ойла йиш ма там шу боху бу вайгахь берриг. ХӀай бусалба ваша, хьан декъала хилар, я хьан декъаза валар кенаца дозаделла ду хаьий хьуна? Тахана хьан дӀадоьлхуш хила долуш долу хьан денош хьаьжна ду хьуна иза. Тахана хӀокху денош чохь, хьан дӀайоьдуш хила йолуш йолу хьайн хенан чохь, ахь лелош хила долуш долу хӀумане хьаьжна ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь хьо декъала хилар и, хьо декъаза валар и. Хила тарло хьуна, хьайга олучарах хьо хила тарлуш ву хьуна: «كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية». Даалашний, маллашний, шайн ма-тов даалашний, шайн ма-тов хьегалашний, хӀара даккхий ялсаманин неӀматаш дуьнен чохь шаьш долчу хенахь, аша къахьегар бахьана долуша, хӀара ялсамани ю шуна бохуш, я и ала там бу хьуна хьоьга. Я ахь баха там бу хьуна: «يا حسرة على ما فرطت في جنب الله». Ва сан декъаза валар, ва Делан боху ма битира ас, ма ледарло йи ас Делан агӀонгахьа. «وإن كنت لمن الخاسرين». Хаьржича ма хили ша, хьан боху тӀе ца леци ша, ледарло йи ша бохуш, сан декъаза валар бохуша, я мах беттачара хирийти хьо. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай сутур до Цо, дикачу белхашка сихо яре сутур до Цо. Вай хенаш йолчуьра, и хенаш вайгара дӀайовлале хьалха. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». ХӀай шен лайш, аша сихо елашний, аша сихо елашний, шаьш шина гечдина долуш долчу Ӏибадатанга сихо елашний, ялсаманенга а сихо елашний шен шоралла стигланаш а, лаьтта а йолуш. Ялсамане ю шуна иза, боху АллахӀ Дала, «أعدت للمتقين», дуьнен чохь шаьш болчу хенахь шена муьтӀахь хилчарна, шена хьалха хьестабелчарна, шех кхоьруш хила болчарна кхоьллина, царна хазийна ю ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «فاستبقوا الخيرات», массо а диканашка, эхартахь шаьш декъала хин долуш долу массо а диканашка сихо елашний. Кхечу аятангахь: «سابقوا إلى مغفرة», من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. Къийсамаш белаш де боху АллахӀ Дала оцу ялсаманен чу даха. Къийсамаш белаш де, АллахӀ Дала шайн гечдан долуш долчу Ӏибадаташка къийсамаш белаш де. Я АллахӀ, ма тамашийна хьал ду вайга тахана, эхарт даккха къийсамаш белаш ма кӀеззиг бу-кх вай. Тахана эхартахь ялсаманера даржанаш хьаладаккха гӀерташ, АллахӀ Дела реза ву гӀерташ къийсамаш белаш ма кӀеззиг бу-кх вайгахь. Тахана дуьне къийсина вай. Тахана дуьне къийсина вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массарна а цхьатерра тавфикъ лойла вайна, и эхарт къовса а, оцу эхартан кечам бан а. ХӀора Ӏамал еш хила волуш волниг, муьлхха Ӏамал еш хила волуш волниг, цуьнан бекхам бу хьуна. ХӀора ледарло еш хила волуш волчун тӀаьхье дохковалар ду хьуна. ولكل شيء في هذه الدنيا, муьлхха хӀума далахь хьо дуьнен чохь, дуьнен чохь долуш долчу хӀуманна чекхъе ю хьуна. Чекхъе ю хьуна, وكل ما هو آت قريب, ша тӀедагӀа хьуна дезаш хила долуш долу хӀума, иза герга ду хьуна. ولكل أجل كتاب, массо а хӀуманна АллахӀ Дала тоьхна доза а ду хьуна. ХӀай адам доьзал, АллахӀ Дала ницкъ белла хьуна, АллахӀ Дала меттиг балийтина хьуна, хьайн дегӀ жоьжахатенах кӀелхьардаккха а, хьайн дегӀ ялсаманен чу дахийта а, хьайна эхартан пайда бан а. Тахана хьоьгахь йолуш йолу могушалла, тахана хьоьгахь болуш болу ницкъ, тахана хьо дуьнен чохь дийнал, хьан дийнал АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш йолу хан-зама, иза тӀех боккха мах болуш ю хьуна, цул деза хӀума да дац хьуна. Оцунца хьо ялсаманен чу ваха герга ву хьуна, къахьоьгийлахь, эрна хенаш ма йойуйлахь, хьайн дегӀан лаамашна тӀехь ма возийла хьо, хьайн дегӀехь тахана ницкъ балахь, хьайн дегӀехь Ӏеха ма лолахьний, тахана хьайга хьал далахь, хьайн хьолах Ӏеха ма лолахьний, оцу балхо дуккха а нах дакъаза баьхна, жоьжахатен чу бигна хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بادروا بالأعمال سبعا», Ӏамал-Ӏибадаташ сихо елашний, ворхӀ хӀума дуьхьал кхетале. И Ӏибадат деш, эцу Ӏибадат хьо новкъарло еш долу, цуьнан дуьхьал дош долу ворхӀ хӀума хьайна тӀе Ӏоттадалле хьалха. «هل تنتظرون إلا فأرا ممسيا», хьо хьоьжуш ву къелле. Тахана хьайгахь жима хьал далахь, хьайн гӀуллакх де, эхартан пайда бе, сагӀанаш ло, закат ло, пайда бе. Хьоьга даиманна и хьал хьоьгахь лаьттар долуш ма дац, къела тӀеяталла хьуна. «أو غنى مطغيا», я хьоьжуш ву хьо, тӀаьххьара хьо хьайн бахам кара а беана, оцу бахамо хьо галваккхаре хьоьжуш ву хьо. Дуккха даьхни кара а деана, оцу даьхнино хьо галваккха кхерам бу хьуна. «أو مرضا مفسدا», я хьо хьоьжуш ву, хьайн дегӀан могушалла дӀаяларе хьоьжуш ву, хьайга цамгар яре хьоьжуш ву. Даим могуш лаьттар ма вац хьо. Даим могуш лаьттар вац хьо. Даиманна ницкъ хир бац хьоьгахь. «أو هرما مفندا», я къаналле хьоьжуш ву хьо, массо а ницкъ дӀа а баьлла, массо а эс дӀа а даьлла, массо а агӀора хьо гӀелвеш хила йолуш волу. «أو موتا مجهزا», я сихонца догӀуш хила долуш долу валар лардеш ву хьо, и валар ма ду миччу хенахь догӀуш. Хьан цхьа Ӏалашо хир яра, цхьана хенахь тӀаьхьа тӀе а вирзина, дика нисвелла, Делан лай хир ву бохуш, ойла а хила там барахь, делахь хьоьга хьоьжуш Ӏийр ма дац и валар. Шен хан тӀекхаьччул тӀаьхьа цо хьо лоцур ма ву. Я хьоьжуш ву те хьо даджале, я хьоьжуш ву те хьо къематдене, къематде кхин доккха ма ду хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь санна, вай сутара до, вайгахь могушалла йолчуьра, вайгахь паргӀато йолчуьра, вайгахь хьал долчуьра эхартан кечам бар. Вай дийна долчуьра. ХӀунда аьлча и ша дерриге а вайга дӀадер долуш ду хьуна, валар тӀе ма деанехь, хьан тептар дӀачӀогӀур долуш ду хьуна. Иштта дийцар ду-кх тергаман аьлла далийна. И дийцар муха ду хьуна аьлча, цхьа стаг аравелира боху, шен доьзалца, шен хӀусамненаца, шен тоьллачу машен тӀехь ара а ваьлла, тӀаккха жимма дуьнен бӀаьрг тухуш, тӀаккха хьаннашка бӀаьрг тухуш ара волуш аьлла, араваьллера иза. Ара а ваьлла воьдуш, новкъахь цхьа стаг тӀенисвелира цунна. И стаг тӀенисвелла гӀаш вогӀуш вара иза. ХӀокхо машен саца а йина элира: «Хьо мила ву?» – аьлла. Вукхо элира боху, ша дуьнен даьхни ду аьлла. Дуьнен даьхни ду ша аьлла. ТӀаккха хӀокхо элира боху шен зудчуьнга, шен доьзалега: «ХӀара вайца машен чу хаа вай вай?» – аьлла. «Дуьнен даьхни ма ду хӀара», – аьлла. Вукхара элира боху, массара цхьатерра сихонца реза хилира боху: «Вай дуьнен даьхни муха ца хаадо вайца, хьан чу хаа ве иза, вайна дика хир ву иза, вайн луъург лелор ду, вайн луъург оьцур ю вай, хӀуъу лелор ду вай, хьан чу хаа ве иза», – аьлла. Иштта и чу хаийра, кхин дӀабоьлхуш бара уьш. Юха дӀабоьлхучу хенахь кхин цхьа стаг вара новкъа воьдуш. Юха цунна уллехь машен саца а йина, вукхо элира тӀаккха, доьзал дас: «Хьо мила ву?» – аьлла. Вукхо элира боху, ша куьйгалла ду-кх аьлла. Ша дарж ду ша аьлла. Вукхо элира бах тӀаккха шен доьзалге: «Вай царний хӀара дарж а, хӀара куьйгалла вай царна чу хаадай вай?» аьлла. Юха доьзалш цуьнан зудчо элира бах: «Вай, вайгахь даьхни ву, даьхни дерг ву, тӀаккха дуьххьалениг. ХӀинца хӀара, тӀаккха ницкъ а, тӀаккха куьйгалла а хилчи, баккъала дарж хилчи, гуттар а дика хир ду, хьан чу хаа веза», аьлла, иза хьан чу хаийра бах. Юха кхин дӀабоьлхуш бу уьш тӀаккха. Юха дӀабоьлхуш, юха цхьа хан яьллачу хенахь, иштта цхьацца хӀара нислуш, важа нислуш, дуьненан агӀонгахьа бош болу, дуьненан синкъерамашкахьа бош хила бош болу цхьацца нах тӀехийжош, дӀабоьлхуш бара уьш, шайна маслахьте беш чу а хийжош. Эххар цхьана стагана тӀекхечира уьш бах. И тӀекхаьччу хенахь, хӀокхо машен сацийна элира бах: «من أنت؟ Хьо мила ву, хьанех?» аьлла. Вукхо элира бах: «أنا الدين, ша дин ду», аьлла. Дин ду ша, элира бах. Цо и дин ду ма аьллинехь, хӀокхо элира бах. И ала воллуш волуш, сихонца царна вукхо жоп делира бах доьзалша: «Хьан ма эцалахьний дин, хӀинца дин хьан оьцу меттиг бац хьуна. Вай арадевлла ду, вай жима садаӀа арадевлла ду. Вай хӀинца цуьнан хьанал къасто дезар ду, мегарг ца мегарг къасто дезар ду. И ма хааве вай царний чу», аьлла, и меттехь и дин чу ца хаош кхин дӀабахара уьш бах. Уьш кхин дӀабоьлхуш, цхьана меттиге кхечира уьш, меттехь уьш совцийра хьуна, цхьа стаг дуьхьала а ваьлла, цо хӀара машен тӀехь волуш волу хӀара да охьавоссийра хьуна. Хьо охьавосса, хьан кхестар чекхдаьлла хӀинца. Хьо охьавосса аьлла, хӀара охьавоссийра. Кхеравеллера, вист ца хуьлуш, Ӏадийна вара хӀара, хӀун хилла ца хаьаш вара хӀара. «انتهت الرحلة بالنسبة إليك», элира, хьан дахар, хьан кхестар чекхдаьлла хьуна хӀинца, хьо охьавосса аьлла, вуьйш шайн машен чохь болуш охьавоссийнера. ТӀаккха лоьхуш вара иза, лоьхуш вара иза, тӀаккха хьоьгахь дин дуй, элира бах вукхо. Вукхо элира бах: «Дин дац шен царна, ша дин дукха хан йоцуш догахь Ӏаддитина ша, ахь пурба делча ваха а вахана дин хьадохьур дара ша», аьлла. ХӀан-хӀа, хӀинца тӀехь ду, шен хенна хьаэца дезаш хиллера ахь и дин, хӀинца хьан юха ван бакъо яц хьан, тӀаккха эрна ду хьуна аьлла, юха ца вахийтира иза. ТӀаккха меттехь дӀахьажавеллачу хенахь хӀокхунна хӀусамнана, хӀокхунна метта машен тӀе а хиъна, хӀокхунна доьзалш хьа а эцна, уьш дӀабахара, цхьа а хӀокхунна царна охьа а ца воьссира. ТӀаккха хӀара ша висира цигахь, хӀокхо элира тӀаккха: «Мила ву хьо?» аьлла. Вукхо элира бах: «الموت, валар ду ша», аьлла. Валар ду ша, элира бах. Иштта хьал ду хӀара дуьне хьал, бусалба вежарий, тахана дин тӀаьхьа а теттина, вайн массо а кхидолуш долу хӀума вай тӀеийзадо, кхана Ӏуьйранна вайн уггар оьшург дерг дин ду, диснарг вайн цхьана а хӀуманца эхартахь Далла хьалха цхьа а пайда болуш, я пайда беш а, я вай кӀелхьардохур долуш дац. Цундела коьрта Ӏалашо хӀун хила еза хьуна аьлча, дин, АллахӀ Дела резавар, иза хьалха даккха деза, ца даккхахь, валлахӀи, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур долуш ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а дикачу хӀуманна тавфикъ лойла вайна. Дуй дуьнен чу дӀадаха дезаш аьлча, хӀоранна хаьаш ду-кх вайна: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀо а валар Ӏовшур ду. Мохк боху бу иза, хӀоранна шен-шен тӀе а оза дайша и валар. ВаллахӀи, ша верриге вала везаш ма ву вай. Вай дала дезаш ма ду хьуна, сакаратул-мавт, и валар халонаш Ӏовша езаш ма ю вай. ВаллахӀи, оцу баланах чекхдовла дезаш ма ду вай. Мусибатул-мавт, АллахӀ Дала и валар боккха бала бу ма аьлла, боккха бала муха бац иза? ХӀунда аьлча уггар хала хӀума и долу дела дуьнен чохь адаманна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ вина дахар лойла вайна, Ша цхьаъ вина долуш дуьнен чу дӀа а дуьгийла вай, Ша цхьаъ вина долуш ла илахӀа иллаллахӀ бахарций, Ша цхьаъ винчу тобанах долуш кхана долуш къематдийнахь гӀитта а дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.